Thank you.
Yeah.
Para 2, para 3, para 2, para 4, para 5, para 6, para 7, para 8, para 9, para 10, para 11, para 12, para 13, para 14, para 15, para 16, para 17, para 18, para 19, para 20, para 21, para 22, para 23, para 24, para 25, para 26, para 27, para 28, para 29, para 30, para 31, para 32, para 33, para 34, para 35, para 36, para 37, para 38, para 39, para 40, para 41, para 42, para 43, para 44, para 45, para 46, para 47, para 48, para 49, para 50, para 51, para 52, para 53, para 54, para 55, para 56, para 57, para 58, para 59, para 60, para 61, para 62, para 63, para 64, para 65, para 66, para 67, para 68, para 69, para 70, para 71, para 72, para 73, para 74, para 75, para 76, para 77, para 78, para 79, para 80, para 81, para 82, para 83, para 84, para 85, para 86, para 87, para 88, para 89, para 90, para 91, para 92, para 93, para 94, para